yang bagat tetap sebarwadi isakya anadi manyogini tiwana dia lama madi
Jolim gayu amara katapiran kalau kabura kebiala pura di dalam kepala rindu maju akan jiwa di dalam Thank you.
diliram pagi pinang sabatang daiko oi daipo tinan jadi dalam wajibang dalam wajibang dalam gelap terserak sedang bersai dunia tak kembang sedang bersai dunia tak kembang telah direndi lagi kok kampanan dari ku ada sebantai selamat tinggal jari nan sapun di
sangai pagura kadihonyo oi siwan sai patanam jatuh semi yang hilang saja jatuh semi yang hilang saja Dia pinangsa abata barisi arisi amila akito kalau hari ibadah arafah dagang takkan dajo
tapi jangan marah. Oi banyak anak
nan ko alayasina ido
kapan bini yang ayahku ayah dia jarak jodi coba ada kadilah jangan diam biasa doran anu kejo nanti nggak biayo oma lo anak kadiga ada kapan bimbi yang ayahku ayah deh indah badin oi bahkan Bakandak lai ko buli oi babunyi calang ari satu baden dangama tanggung jawab ayah yo oma ade pikir-pikir kemani hingga nanti sabi padi di sawah sedang nanya di hari undang-undang kain salah
jadi iya nan kok kami ya nan baling tak goto pandetan nan ka digoyo koto tuo nan ka ampejo koto gada yo koto gada nan
Campak isan guru sudah ni ya. Campak isan guru Nande seperlai kamari Basura lama semalam Badu kami Mandendangan Mandendangan laung juanai Lain juanan lain kami Mama lai sampai lai anan badan den patinggal Pakanda samudi Tindak jodia bayulai Nan kon kanaya oi nalaila Mane ditumpang oi bangsa itu Didi ala mama elo elo malam kini bagurau salam awak kosili urang joiko urang joiko
Carita sampai baganti Tiki akan badan Yesus kasih Santai. Elo alili asawadi rawa Padi barasoka banjadi Ejuramita seraju Bagage balati wan kula janjang sia kadina yesu tan banai ado
Nah, udah kalau ada dia
ladang kayu banyak anansan Bansai maling akasadonya karena dinyolat diwanai
kasasana dek itu karena dari cako di manyon ini saja saya mandekan
malawi siang kuai kadisandakan anan di rumah kuai bayi boti yang telah Sampai
Di mana kini